Хадусеб, гъодинго сабаб баракат бахъиялъе, баракат чукӀиялъе, гьеб жо ккола бахиллъи. Гьеб жо ккола Аллагьас жиндие, нахъеги абулеб буго, гъоркь мухъги цӀан, Аллагьас жиндие кьураб боцӀи. Нилъер боцӀи гуро гъоб. Нилъер боцӀи гъоб букӀараб анани, чанги чияс жиндир боцӀи цӀунулаан цӀа ккун рукъ бухӀулеб мехалъ. Жиндир боцӀи цӀунулаан гъоба авария ккун, машина ккун авария ккараб мехалъ. Нилъер боцӀи гуро гъоб, нилъералда ихтиярги гьечӀо тӀад. Аллагьасул боцӀи буго, Аллагьас нилъее кьураб боцӀиялда аскӀоб нилъ бахиллъизе бегьуларо, къарунлъизеги бегьуларо. Гъоб бахиллъараб мехалъ, къарунлъараб мехалъ, цо гьадинаб хӀадис буго, цебехун нилъер рагӀараб хӀадис буго гьаб, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ما من يوم يصبح العبد فيه إلا ملكان ينزلان». Цониги къо букӀунарила радал инсан лагъ тӀаде вахараб мехалъ, кӀиго малаик рещтӀунила. РещтӀунила кӀиго малаик, цояс абулила: «اللهم أعط منفقا خلفا». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьаб боцӀи хвезабулев, расход гьабулев, садакъа гьабулев, рукъалъул чагӀазе кьолев чиясе дуца гьаб кьуралъул бакӀалда дуца тӀадеги кье. Гъолъие мисал бачунеб буго гӀалимзабаз, боцӀи хвезабиялъул хадуб тӀасабихъ дализе биччараб рахас. Цо-цо гъоб гор гъоркьа къотӀанагӀан рахас гъоркье бачӀуна, къотӀана гъоркье бачӀуна, къотӀана гъоркье бачӀуна, гьадин рахас. Гьагъадин жо бугила гьаб боцӀиялъул мисал, нилъеца кьунагӀан гъолъул бакӀалда Аллагьас хисун кьолеб. Гьеб дугӀа гьабулеб малаик цояв малаикас. Цояс абулеб: «اللهم أعط ممسكا تلفا». Я Аллагь, БетӀергьан, гьаб цинги жив боцӀиги ккун чӀарав чи, боцӀи кьезе бахиллъарав, къарумлъарав чи, дуца гьасул боцӀи хвезе бакӀ, дуца гьасул боцӀи чуризе бакӀ балагьила абун. Сундулъ батунги батула, яги живго унтула, яги рокъосан цоги-цоги проблема ккола, лъимал унтула, гьав къарумав чиясул боцӀи хвезе бакӀ балагьула Аллагьас. Гьанже хӀадисалъул магӀна гьабун, гӀалимзабаз абулеб буго, малаикзабаз гьарулин гурищха хӀадисалда абураб? Гьарулин абиялъул магӀна ккола гъодин букӀунин абураб магӀна, щайгурелъул малаикзабазул дугӀа нахъчӀваларила Аллагьас. Гьединлъидал, диналъул вацал, боцӀул рахъалъе кколеб бакӀалде кколеб хӀакъ кье, закат батани закатги кье. Цинги садакъа кьезе ккараб бакӀалда нахъеги жакъа нилъер унтараб актуальный темаха, жамагӀаталъул пуланаб бакӀалде нилъеего цо жо гьабизе садакъа кьен ахӀараб мехалъ, садакъаги гьабе. Цинги цо-цо чагӀи рукӀунел руго садакъаялъул рахъалъ сахаватал. Амма рокъоса чагӀазе гъурущ цӀакъ цинги захӀмат гурони жинди чантиниса бахунарев. ЦӀакъ захӀмат гурони гъурущ къватӀибе кьоларев чи. Гьебги битӀараб гьечӀо. Цадахъ сунд киназего кинабго кьолезе кколеб хӀакъ кьезе ккола. Аллагьасул хӀакъги кьезе ккола, рукъалъул чагӀазе кколеб хӀакъ кьезе ккола. Цинги гьеле гьединал чагӀазе гьабулеб гъол малаикзабаз дугӀа: «Я Аллагь, БетӀергьан, дуца кьурабалъул бакӀалда асе тӀаде жеги гъолъул бакӀалда хисун кьейила», – абун.